paysage. Je vais composer chastement mes églogues, coucher auprès du ciel, comme les astrologues, et, voisins des clochers, écouter en rêvant leurs hymnes solennels emportés par le vent. Et deux mains au menton, du haut de ma mansarde, je verrai l'atelier qui chante et qui bavarde. Les tuyaux, les clochers, ces mâts de la cité, les grands ciels qui font rêver d'éternité. Il est doux, à travers les brumes, voir naître l'étoile dans l'azur, la lampe à la fenêtre, les fleuves de charbon montées au firmament, et la lune verser son pâle enchantement. Je verrai les printemps, les étés, les automnes. Quand viendra l'hiver aux neiges monotones, je fermerai partout portières et volets pour bâtir dans la nuit mes féeriques palais. Alors je rêverai des horizons bleuâtres, des jardins, des jets d'eau pleurant dans les albâtres, des baisers, des oiseaux chantant soir et matin, et tout ce que l'idylle a de plus enfantin. L'émeute, tempêtant vainement à ma vitre, ne fera pas lever mon front de mon pupitre, car je serai plongé dans cette volupté d'évoquer le printemps avec ma volonté, de tirer un soleil de mon cœur et de faire mes pensées brûlant une tiède atmosphère.